Kecha, Reverend Doctor V. Atsitolie, Executive Director, ABCC. Keba kerei puo di benefit ze di Ara KCP tsalieko chütuo. Keba kerei puo di 75, Vevoridie, eno Kiekipuo Sekhose, Convener, Organizing Committee. Keba kerei kenie, Uthie Khe, Kangdali Women. Keba kerei kenie di 75, APO President, kenie. Keba kerei kenie di 25, Kenishie Di. Keba kerei kenie di 35, Keneikie, eno Zapukisie Kisa, First APO President. Keba kerei kenie di 74, Kerükrü Tsali, Angami Students Union. Keba kerei kenie di 75, Kipuso Kipu. Keba puo di 50, Kethezie Kie, eno Kie, Treasurer, APO. Keba puo di 10, Nechürülu, Angami Youth Organization bu kechüshütuo. Keba puo di 100 vo keba kenie di puotei kejo, Rüshürülu, Keba puo di puotei ki mhatho chie chükecüko liro, Khristamia Rünie, Angami Gazetted Officers ko bu kechüshütuo. Kero ketheshü kecü ki pebalietuo, cha thoma mu pesu chatuo. Mu japü teiki mu lie kecha, Angami Sports Association ko bu mezashütuo. Terhü phita, Southern Angami Cultural Society, Kerükrü Tsali puo, Mengse Shokrie, Rülu puo, Angami Youth Organization, Kesekevi Tsali puo, Azo Chasi Mukuzeko. Tsali, Kerükrü Kevi puo, eno Methanie Chütarie. Ko tonu, cha ko tonu ki ba ro me. Ha? Hello. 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 Uko Anthony Eno Neritoya no President, Northern Angami Public Organization. Eno Kevipodi Sophie, President, Southern Angami Public Organization, ze kelie chülietuo. Siu no President Wapo. Eno Sergio. Puo ze lerkezhüko liro West Angami. Chakhuma Youth Organization ko puo ze lershücie. Puo ze lerkezhüko liro Angami Sports Association. salie di ki kere liro, puo ze kerüko liro, Kohima Village Youth Organization puo puo ze liro nanyüchü. Kau zha le rio liro, Chakhoma Youth Organization. Kerüko liro, Viswema Youth Organization. Kohima Youth Organization, puo ler liro, Seth Nico Sa, Organizing Committee tsüphrü, uko ze Nko Kipuso Ketau Neiphiu vo rei ko chie tsie tsokelie chüte, uko va puo pete kenei no cie tashüte bo, tsie KPO President, Ketau Razuvotuo Chasu, u puo ze kelie chülietuo. Tsie uko sizo di, chairmanko pekha lashü rei te, rei pa peho shü rei. Pesochamia Tolanuo pekha kemenie, Japfü Peki pekha kemerieko, Chakroma pekha keloshüko mu, Niekracha Western pekha kemezhüko, uko rüna, kebo di dieko pekha lakelie chüliete. Tsie liro, misi krei puo di die cieketuo ba, cieketuoko, cie bale, uko sü tsilieta ro, micha dieko pekha lakecü chülatuo. Uko tsie, rüna kebo di die pekha lakelie chüliete, mu tsü kemhie di, micha dieko pekha lakelie chülietuo. Hau lashüta ro, uko kecü keku bu puotei selietuo. Sie no uko EPO pekha mu Jubilee pekha lakecü chütuo. Micha dieko, uko pekha lashü rei te. Sie lashü rei ho. Uko tsie kemiko, sokheko mu krütamiako nieko maralie vi derei uko Kipuso bu, va kiu kinu mechü, mekukecü chü votuo. Sokheko, nieko ba zo ba rei te, tsie uko va, uko Kipuso bu, vi, uko tsie uko vo di uko mechü, mekukecü chütuo. Mechü, keba ki. Unity dance tsüshüya ho. Unity dance la.